Taro dikhiba o podatke, havlarde taro raštrakiralo Sarijbaskiri komisija, ki diz Skopje, SDSM khuvge 21 konsultantija, VMRO-DPMNE 17, DUI trin, Besa duj, Alijansa Albanconge jekh thaj Levica jekh. Ko mandati 2013-to dži ko 2017-to, o baripe taro konsultantija sine le politikani partija VMRO-DPMNE, ki diz Skopje. Adalea so sine len 22 konsultantija, SDSM 14, DUI pandž, DPA trin, thaj DOM jekh. Taro skopska komune, majbuter konsultantija o SDSM lela ki komuna Centar, dži kote o VMRO-DPMNE efta. Ki komuna Aerodrom, SDSM khuvge 15 konsultantija, VMRO-DPMNE 12. Ko Karpoš, SDSM 14 konsultantija, VMRO-DPMNE šov, Grom duj, thaj Levica jekh. Ko konsili tari komuna Gjorče Petrov, SDSM ka oven len 13 konsultantija, VMRO-DPMNE 10. Ki Kisela Voda, SDSM 12 konsultantija, VMRO-DPMNE 11. Ki komuna Šuto Orizari, taro SDSM khuvge ofto konsultantija, SRM efta, DUI duj, Besa jekh, thaj Alijansa Albanconge jekh. Ki komuna Butel, VMRO-DPMNE thaj SDSM isi len jekh numero konsultantija po ofto. Alijansa Albanconge, Besa thaj DUI isi len po jekh konsultanti ko konsili. Ki komuna Gazi Baba, VMRO-DPMNE isi len dobimo 14 konsultantija, SDSM 12, Besa duj, thaj Alijansa Albanconge isi len po jekh. O predstavnikija taro albanikane partie dominirinena ko Saraj thaj Čair. DUI ko Saraj ka ovel len 10 konsultantija, Besa pandž, Alijansa Albanconge štar. Ko Čair, DUI isi len enja konsultantija, Besa ofto, VMRO-DPMNE thaj SDSM po štar konsultantija, a Alijansa Albanconge isi len duj konsultantija.